Jakob laikhak bung 1. Chibai bukna. Jakob Pathian leh Toupa Jesu Khrist sikha in nam 12 delhzakte kiangah chibai a buk hi. Ze-etna gahsuah. Ka unaute aw, na ginna uh ze-etna in kuhkalna a siam chih thei in, khemna chiteng na tuah chiang un kipahna ngen in sim un. Na ginna ze-etna un kuhkalna a siam chih thei in, bangmah tasam lou a na kim ua, na vek ua na bit theihna ding un kuhkalna in semkim hen. Na lak ua kuapeuh in pilna a taksap leh mi tengteng kianga it lou leh tai lou a pepa Pathian kiangah ngen hen. Huchiin a kiangah piak ahi ding hi. Himahleh ginglel hetlou in ginna nei in ngen hen. Ginglel mi zaw tuipi kihawt huih mut leng leh sep bang ahi. Huchibang mi Toupa akipan bangmah muh kiging kei hen. Lungsim det neilou mi a thilhih tengtengah a kip kei hi. Mi zawng leh mi haute unau daikil kala om dop sang a a om ziakin kipak hen. Mi hau hihneu a om ziakin kipak zaw hen. Loupa pak bang a a man ding ziakin. Ni hong suak a huihlum a hong nun in loupa a vuai a, a pak a pulh a, a kilawmna a mangthang hi. Huchi mah bangin mihau a paina ah a vuai ding hi. Ze-etna leh khemna, khemna thuak teitei mi a hampha hi. Ze-et a a om nungin hinna lallukhu Toupan amah itte kianga a chiam a muh ding ziakin, kuamah in khemna a tuah laiin Pathian khem ka hi chi kei hen. Pathian gitlouhna toh khem vual ahi kei. Aman leng kuamah khem ngal kei a, michih amau utna a hip leh pimang a a om chiang un khemna a tuak uh ahi zaw hi. Huan utna pai ahih chiangin huai in khelhna a piangsak a, huan huai khelhna a hong pichin in sihna a tun hi. Ka nau deihtakte aw, khem in om kei un. Thilpiak hoih leh thilpiak buching tunglam akipan a vakte Pa kiang akipan a hong suk ahi a, amah ah lamdanna leh kikhekna lim a om kei hi. A thilsiam laka gah masa i hong hih theihna dingin amah deihlam in thutak laka panin a hon suangkhia hi. Sabiak dik. Unau deihtakte aw, hiaite na thei un. Himahleh michih ngaihkhiak kilawp henla, thugen kituhpih kei henla, hehhak hen. Mihing thangpaihna in Pathian diktatna a bawl kei hi. Huaiziakin nin tengteng leh gilou dimval koih mang unla, thu kipawi na kha uh hondam thei thunuailut takin pom un. Himahleh noumau kikhem in ngaikhete leltak hilou in thuzuite hi zaw un. Kuapeuh in thu ngaikhia a zui tuanlou zaw limlang a a pianpih maitang hoihtak a ki-en bang ahi. Hoihtakin a ki-en a, a paimang zoh in mi bangchi ahia ahih a kimangngilh nawn pah hi. Himahleh kuapeuh dan bukim noplenna dan vel a huchibang a om gige a ngaikhia a mangngilh nawn maimah nak bang hiloute zui a nasem gige, huai mi a thilhih ah vualzawl in a om ding hi. Kuapeuh sabiak limsak hi a, kigingta a, a leiveng hoihlou a, amah lungtang kikhem zaw mi sabiak dan bangmah ahi kei hi. I Pathian leh Pa mitmuh a sabiak siangthou leh gilou panglou zaw, tagah leh meithaite a gimthuak lai ua veh leh khovel buahna banglou a kibawl zel ahi.